ang binikom na nugune tong malia hai si reply markha suijat musukjar ni nokta mam teke de kok salai nummani sipang salagi tong di akol kerei lachia bose buinom te ke satre numan thang ko subri tong di suijat musukjar achia busa ni nokta mam teke de kok sa jat kri gusti hamya jat dok sibem ngran musungom teke no maksinale wancha hai numma wancha bai sima khana no mung nang bori nai on bangi nom teke kok sawo saiman ka maksinale makhang wasino buranjani wancha no ko solongjak numma wancha ben makhanon bai tal soklia no no numma bai man tal soklia numma si signal angna numma bai thulai nar kamte ke kok sanan siki thulai de numma de threngam te ke sadi ni buina comment khai de nei suijat musukjat makhangsinai le ba wasla thima jakano akol kre phaine wasino bu phai tangjak na de musungjak sibo sabo samte ke kok sai yak barang paikha pa comment kai sai tam ni khlai tiri sirok musukrok naman thang thui tong ide nor khai borok amti ne on bang amti ke kok sau suijat nama tong na bla sanoga nama suijat lam so to tonai ta kutai bo son no ulti entertainment yedo selelo thamlal de ta tel ngun no boji mangna ta semana ne kha khlai ti no o video mo ta kutai bo son ron no mangna khorok sa sini ti project berei facebook content creator khorok sa bini audience bo ta mo hanai comment khlai ka belai kin bisiri o comment besiri no no gei bo belai kin sa sakriya joli jakha tangi hingkang ke nung ani video nai di nung bai ani sak ani te dress no no ben nung omo hai kai asu okra sakra ni bus kang gon nung omo hai ke comment hamya khlai ni nang kha ni o comment bo o ha sakani kokya asik la chima singcha jotoni sako tongnai jotoni sako bai gedalei te tongnai abuno ti sawei kok samani bagai bo belai kino sajakliya nini sako tongo ani sako tongo nei bo joli jakha angai nung omo hai kai ani je content ang ketal upload thaika hingkai no bo omo hai ke mangno comment khlai pu o chla khoroksa abuni bagai belai kino joli jakha thia tangi o chla hingkai bo hingkai ke tangi bono daily bo khai comment khlaina ni nangkha apon norok no sebai sukur bai sai khana nai ta hotei bukuk song hingka hingke o chla hingkai bono belai kino nai thongjaku nai thongjang mani bagai bo bono bini ketal content upload khaike no bo bono jesa kai no comment khaya kai bo mai sai totra lai ja ya aponi bagai bo comment ma khayo ngatai bo o chla khorok cha je o ti project berei no comment khlainai phia ba bo bono busuk jani hamja gai tongna bukha bisingo abo kebo saima ya phia ba bo bono agirogo hamja gai phano mano hai phano bini kepalo sija kerei bai bo manniya aboni bagai tabuk bo o ti project berei no bo tabo comment hamjang mang no khai tongo ngangge yang je content creator je bongangkai tamu hinani joli jakha belai khino tangi oma ke comment khlai hinai hangke bahai kile omono bahai ke muthak manai mongkha online social media wo bo tongkha bangladesh o je comment khlai nai sla khoroksa bo tongkha bangladesh te o content creator bo hangke to khai india wo bo bangladesh tong te bo comment khlai horka nung sindal nung batpar berei ni pano comment khlai horka ta boleh khainai mungsa khlai baya abono mungsa khlaina kerei ta hangkai comment bai comment tino walainani te hinlainani social media ni bising tino ta te buhuk song obono hingga kino nugui mangkhana phiaba je content creator oro je chinti project bore khoroksa phiaba bobo bini address rok belai kheno tam hinjaknai bisiri sringkholar abongkha tamnani kaisa tabuk nung oma hai ke dress somoi video khlaika but phiaba nini viewers rok no thaisa le kok sanai phiaba oro je viewers rok baksa ba kaham tongo baksa ba hamja tongo phiaba joto somanya aponi bagi bini buko kisa keplai ba bini buko kisa komui mano nike je oro wo je loop saime aro gang ke no comment hamya khlai simano logi no comment hamya khlai no tamba ek second no nangya comment hamya khlai nani aponi bagi no dress bai te khok sama bai joto bai mojangei nang society wo nang nukjangnani nangnai te social media wo bahai ke tongkhe nini मान सम्मान रेसपेक्ट रिजाकनाय आव निनि थानि न दायित्व फियाबा नों सायसुं
amo hai ke video khlai ma bai baksa audience rok saja gya amoni bagai se khoroksa sini o bukhuk jukno bui comment hamya khlaio comment hamya no aro nogi mangkhana norong no direct pora kilibo kodo khanya ri rikha nor asakanya buji makhana kha khlaio takutai bukhuk song nor paithak jora video nai tuman bagai channel no subscribe khai di like kaisa khaimon bagai belai kano hambai